السلام عليكم خوتنا، كي دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى والله ان كلشي يكون بخير وعلى خير. راني صفان ما بقاتش نهضر، عاجين من الخدمه دو بولو depuis 6 h du matin, on est réveillé. Alors là maintenant on rentre, là il est 5 h moins le quart. On va rentrer à la maison, on a fini le boulot, on était au chantier avec les collègues, avec notre collègue. Elle est là, le... Yeah man, elle est là. More fire, pull up! Elle est Yes, là, I. notre collègue, le Sénégalais. Yeah, le respect, Français. Maroc, hey, first time, full time, Marocain. Merci. Yeah, man. Et puis il y a notre frère là-bas aussi. Arnaud, derrière, Arnaud. Elle est là, Arnaud aussi, le collègue. Oui, ça tombe après, sinon tout ça. Eh ben voilà خوتي انتما كتشوفوا احنا داخلين الخدمه، داخلين من الخدمه. كنا مشينا واحد تقريبا خدمه واحد تقريبا 35 كيلومتر ولا 40 كيلومتر. نعاد داخلين اخوتي دقدقين والصيام. لا اله الا الله محمد رسول الله. L'aéroport d'Annecy. فوالا اون ايتي على ايروبور دانسي. لا انا غادي نوريكم دابا تشوفوا الايرودروم هذاك، تشوفوا الايرودروم. Big up Maroc, big up Maroc, big up. فوالا خوتي هذا هو الايرودروم. الايرودروم فين كيديروا Voilà l'avion là, il est là l'avion. là les avions. L'aérodrome فين كيديروا les avions privés هذوك اللي كي location. Voilà, on est d'abord la route. Là c'est centre commercial sur la route. On est sur l'autoroute avec notre frère là, elle est là. Il est là, big up Maroc. Le frère là. Yeah, avec Abdel, full time, you know, around Messi. Yes, Simon, on fire, respect. Gracias. Yeah, man. Yes. Rastafari, Selassie I the first, Bambaki I. Ça c'est notre frère Yes, sénégalais, gentil, il travaille avec nous. C'est lui le chauffeur, c'est lui qui conduit au jour. Voilà. Voilà, c'est la frontière. Aujourd'hui il fait beau. Regardez les montagnes là-bas, je vais zoomer un peu pour regarder. Voilà. Voilà. Faites ça, dit normalement vers 5h, 5h30. Qu'est-ce qu'on tenait à voilà, qu'est-ce qu'on le bouchon. Est-ce que الناس كيخرجوا هذه la route اللي كتبان regarder le comme par hasard ils se mettent les gendarmes, ils se mettent toujours dans des petits points comme ça. Non, il te fuit hein. هانتوما اخوتي حنا داخلين بحالاتنا من الخدمه. نوريكم شويه الطبيعه، نشوفوا شويه الطبيعه هادي. La petite maison dans la prairie. Il vient de goudronner ici là, ça fait pas longtemps. Hein? Oh ouais, il ça, a changé le goudron. Ça va, aujourd'hui il n'y a pas beaucoup de monde quand même hein, sur la route. Hein. D'habitude c'est blindé. Hein. Ouais. Machi. Le village de Machi. Un petit village, regarde كي دايرين واحد البتي فيلاج هذا فيه يلا واحد تقريبا واحد 100 ولا 150 دار ولا ميم با. عندهم كلشي، عندهم الفارماسيان، عندهم كلشي، بولونجري، بلديه، عندهم لاميري ديالهم، عندهم كلشي.
petit village. La montagne à frontière. Jibel Alpes, les Alpes. Voilà. الأراضي الفلاحية. الزرع. مياه خضراء بارك الله. الناس كيديروا. شو الناس فين ساكنة؟ الناس فين ساكنة هاكا. شوف اخوتي شوف. La petite maison dans la prairie, regarde. Tous les vaches. Ah les moutons, là on a les moutons. Je les moutons. On a les moutons. Ok, là. Bon Chablais. Je suis fatigué toujours, je suis KO. Je vais rentrer à la maison. Le contrat là sur le CDI, c'est marqué que je dois faire 7h midi, 13h 17h. De quoi 13h 17h. Ouais, c'est marqué sur mon contrat de 7h à midi, de 13h à 17h. Eh ben c'est bon, on est parti à 17h. Allô? On est parti à 17h. Oui. Et on est parti à 18h même. Oui, bah là je suis dans le camion, je peux vous rappeler après? Je suis pas rentré encore, on a eu un petit décalage. هذا واحد البتي فيلاج كيقولوا له بون شابلي ريغارد عندهم الباتيستري ديالهم عندهم كلشي ديالهم عندهم كلشي C'est ça. Vas-y. Ok, ça marche. Ok, ça marche, mais parce que sur la route là, si on passe bon ou quoi, ça va couper. Alors des fois, c'est pour ça que je vous disais ça. Ouais. De rien. C'est quoi, c'est l'agence? Non, c'est l'autre pour la voiture encore. Hein? C'est l'autre pour... Oui, bonjour. Il t'appelle tous aujourd'hui? Oui. Ah ouais, l'église ديالهم الجامع ديالهم هنايا في فيلاج دو بون شابلي. Oui, ouais. Ouais. C'est ça, ouais. Oui, vous inquiétez pas, parce que j'ai pris en plus, parce que j'avais déjà, bon là j'ai un mutuel et tout, mais vu que bâtiment il y a plein d'accidents, j'ai pris en plus, du coup ouais, je connais à peu près, je sais. En plus protection juridique. خوتي انا كنسكن هنايا في هاد المدينه هادي ديال طونو. Je voulais vous demander ça aussi. المدينه ديال طونو ها هي هي الفوقانيه. Est-ce que je peux cumuler les deux du coup? فوالا هذا بون شابلي. وبقات لنا ثاني واحد الفيلا سميتو بيغينيي. ابخي من بعد عاد المدينه وين كنسكن انا. Ouais, je m'arrangerai. المدينه سميتها طونو لي بان. فيها 45,000 habitants à peu près. D'accord, oui, ouais, ok. تا البوشون اخوتي اللي قلت لكم هادو كاملين الناس اللي كيدخلوا دابا من الجنوب اللي كيدخلوا من سويسرا. هاد الطريق كامله طريق وحده هي اللي غادا اللي كتسدي للمدينه.
فيها البوشون، راه البوشون دي فوا تيكون فيها واحد البوشون ديال 5-6 كيلومتر. فوالا فايت باسيون سيرتو ملي كتكون الحال سخون وهذا. هنايا لا كالير في العشيه، مي بون خذ لا باسيونس سي تو. نتوما خوتي دابا حنا كنمشيو كنضربو واحد 50 كيلومتر ولا 45 كيلومتر باش كنوصلو للشونتي، كنخدمو من بعد كنوليو كنديرو لنا نافيت كندخلو في العشيه. هادي دابا راه الخمسة هادي غادي ندخلو للدار ندوشو شويه نديرو فيها بتيت سياست على ما تقرب المغرب. كنخدمو دابا في الباتيمون، صعيبه الحاله مع الصيام والشمس. مي ربي تيدير لنا تاويل هادشي اللي كاين. على الدراري اليوم نهار سخون من الصباح ما تيشربوا نهار كاملين، الدراري لي كوليك ديالي كيشربوا في الماء مي هما ما كيصوموش، والله العظيم ما كاين غير كيقرقبوا في الماء بارد. ما شحال من قرعه شربوا هاد النهار وانا عرفتي شواربي ناشفين والله العظيم. لا كحيل تنقول لهم مابقاش نوصل للدار غير نرتاح شويه. بدات تصعب الحال شويه وبدا تيصعب رمضان شويه. اليوم كان جوع، اليوم النص مع الحال السخون. الوغ ولا اله الا الله بصح. غرينغو يوا بون بقى لنا واحد الفيلاج سميتو بيغينيي، ومن بعد نوصلو للمدينة وين كنسكنو. Non, j'en avais pris un, mais c'est une autre truc, je sais plus c'est quoi. Mais non. كامل الطيور قدام اللي كنلقاو هادو كلهم دي فيرمات، هذا كنشوفهم فيرمات قدام هادو. هنا فين تيبيعو الفرماج والحليب، هما شتيهم كوبيراتيف اللي كيبيعو فيها الفرماج وداكشي. هما صحاب الطريق كلها فيها الفلاحة وفيها شي كي دايرة تبارك الله، كيزرعو الذرة كيزرعو كلشي. عندهم الجبال هنايا الشجر هكا، الطريق كاملة هكا كلها فيها دي بيزون، فيها دي شالي هكا، وفيها الناس ديال الفلاحة. كلهم دي فيرم، هادوك الشي دي فيرم كلهم دي فيرم كيديرو فيهم البقار، كيديرو فيهم الحليب فروماج. هادو كلهم لا بليبار سي دي بيزون عندهم الأراضي من لهنا ومن لهنا. وفات كاع لا غوت غادا هكا تقريبا 20 كيلومتر فيها كلهم هادو سي دي فيرم، دي زونزيان فيرم. من هنا ومن هنا غادي ندير زواون عندهم تما. فوالا يا لا اله الا الله محمد رسول الله. عييت اخوتي والله الا عييت. بدا يدخل معنا الصاد. نشوف اخوتي الطبيعة الناس فين ساكنة، هنايا في الجبال وداكشي زواون. الطبيعة عندهم الشجر، ما كاينش ماشي بحال الناس المدينة عندهم الصداع، عندهم برا هي ممارساتهم. خرجوا عندهم لي تيغاس كيخرجوا كيجلسوا مع وليداتهم الكازون، ما كاين لي صناعي والو. هادشي اللي كاين. Fal. Tu dis quoi? Là je parle avec tous les frères. Non, c'est Arnaud. Lui là. Arnaud, tu dis quoi? Là, en fait, c'est maman. C'est quoi? C'est l'agence qui t'a parlé? Non, c'était un autre camion, mais du coup, j'ai demandé à ma femme qu'elle m'envoie le CDI que j'avais signé, tu sais, pour regarder les horaires. Le papier du CDI, c'est marqué 7 heures. Du coup, ils sont obligés de me payer de 7 heures à 8 heures. Ah ouais? Mais dans ton contrat, c'est quoi? C'est marqué quoi? Tu m'as dit de 7 heures de matin? Ben c'est pas ça, je te dis c'est 7 heures, frère. Vous me dites 8 heures. Personne qui commence à. Quand j'ai demandé à Pierre-Alexis, il m'a dit c'est compté effectif, arrivé sur le chantier.
Arriver sur le chantier, c'est 7 heures, frère. Normalement, 7 heures. Tu arrives là-bas au bureau, 7 heures, c'est compté 7 heures, frère. Ouais, mais il m'a dit non, là. C'est qui t'a dit non? Non, lui, il a rien à voir là-dedans, frère. Ouais, okay. Il a rien à voir là-dedans. Frère, sur le contrat, c'est marqué 7 heures, c'est pas 8 heures, hein. On commence toujours à 7 heures, c'est pas 8 heures, hein. ها نتوما اخوتي شوفوا الفيرمات، سمحوا لي راه كنت كنهضر مع واحد الكوليك ديالي. ها نتوما اخوتي الناس فيرمات ناس مبرعة مع راسها في الطريق، عندهم الأراضي هنايا. هادوك تبارك الله غير بوحدهم. لا بتيت ميزون دون لا بريري تو سول là-bas. تبارك الله الربيع، الزرع، لو بلي. واخوتي حنا قربنا نوصلو. السلام عليكم وتحياتي لكم والصحة فطوركم الى فيديو قادم ان شاء الله. اخوكم رعيان ما قاد لا يهدر ولا حتى شي حاجه، راني ميت دقدق. بون à la prochaine frérot. السلام عليكم. là بالصحة فطوركم et à la prochaine ان شاء الله. À la prochaine. السلام عليكم. السلام عليكم.